sa katanosan. Ang tunay na kaugmahan iyo an madara sa tuya sa langit non nakahadean. Makakaibahan po niya to sa Santa Misang ini, iyo si Reverend Father Carlo Villaluz. Matindog na po sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, askan Naki, askan Espiritu Santo. Amen. Ang kakurangan, mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Matugang akuntan sa itong makasaalan, tanganing magkano kita maserebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makamhan. Asin sa Indo, mga tugang, kanakasala ako rin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuning sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo ang mga tugang, na ako ipamibi sa koronan ng Diyos. Maherak malagod sa tuwan Diyos na makamhan, asin pakapatawada ang sa itong makasaalan. Darahon kita sa buhay na daing kasakoran. Amen.
Mamibig kita. O Diyos, Ikaw na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos asin tunay, tugote kami, hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring, na pinagkanig umong mag-erok. Huli kay Jesucristo kauranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An may danay na paglaom sa Diyos, iyo an makamit kan kaugmahan na yaon sa kahadean na mayong kasagkoran. Paladan ang mga tawo na may makusog na pagsarig sa Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Maldisyon sa tawo na nagsasarig sa tawo, na naglalaom sa mga bagay ni laman, na ang puso talikod sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa alang na tinanom sa kadlagan, dai nakakahiling sa karahayan na minadatong, nag-eerok sa mga lugar na daing tubig, sa lantad, sa daga na maasin, daga na dai pinag-uuranan. Bendisyon sa mga tawo na nagsasarig sa kagurangnan, na ang paglaom, yaon sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na nasa pangpang nin tubig, na ang gamot nakakaabot sa salog, daing kahandalan kun umabot ang init, ang sa iyang mga dahon danay na berde, daing kahandalan minsan dai mag-uran sa bilog na taon, asin magbubunga sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Sa tuya pong aawiton. Paladan ang tao na day naglalakaw, kaibanin tampalasan, day nagtitindog sa dalanin para kasala, day nagtutukaw sa tukawanin para langhad, kundi ikinakaugma ang tugon ng Diyos, tugon na sa iyang pinaguhorop-horop aldaw banggi. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom, sa tampi kan mga tubig na nagbubulos. Nagbubunga sa kapanahonan, asin ang dahon da inaluluyos. Marahay ang gabos niyang mga gibo. Bakong siring ang mga tawong tampalasan, ini nakakabaing sa ata na ipinapadpad kan duros. Midbid nin kagurangnan ang dalanin mga matanos, alagad ang dalanin tampalasan sa iyang rinaraot.
si Kristo na buhay liwat. An sa iyang pagkabuhay liwat, nagdaraning tunay na kaugmahan. Maglaom kita gabos, na makamtan niyato ang kaugmahan nagikan ki Kristo na nabuhay liwat. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kun an itinukdo iyo na si Kristo na buhay liwat, ta daw taan iba sa saindo, nagsasabi na an mga gadan dai mabubuhay liwat. Kun an mga gadan dai mabubuhay liwat, si Kristo dai man nabuhay liwat. Kung si Kristo dai nabuhay liwat, sayang ang saindong pagtubod, asin yaon pa kamo sa saindong mga kasalan. Kung siring, nagkagaradan ang gabos na nagadan diyan ki Kristo. Kung sa buhay na inisa na, may paglaom kita ki Kristo, kita ang makaherak-herak sa gabos na tawo. Alagad, sa katunayan, si Kristo na buhay liwat, siya ang enot na bunga kan gabos na mga nagadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kaguranan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong panahon, si Jesus naglugsot kay ba ang 12, asin nagtindog sa lugar na pantay. Napilibutan kan sa iya mga disipulos, asin kanakol ng mga tao, nahali sa Judea, asin sa Jerusalem. Sa baybayon kan Tiro, asin Sidon, sa pakimati sa iya, asin sa pagbulong kan sa indang mga helang. Nangalagkalag si Jesus, nahiling ang sa iya mga disipulos, asin nagsabi, paladan kamo mga dukha, sa saindo ang kahadian ni Diyos. Paladan kamo mga nagugutom ngunyan, kamo papabasugon. Paladan kamong nagtatangis ngunyan, kamo mag-uugma. Paladan kamo kung kamo kaugisan nin mga tao, kung kamo ipagsikwal, kung pakaraoton ang sa indong ngaran, huli sa aki nin tao. Ipag-ugmanindo ang aldaw na iyan, maglugso kamo sa kaugmahan, huli tadakula ang balos sa indo sa langit. Siniman kayan ang ginibo nin sa indang mga magurang sa mga propeta. Alagad,
Herak man sa indo, mga mayaman. Huli tainako na nindo, an sa indong karangahan. Herak man sa indo, mga basog ngunyan, huli ta kamo magugutom. Herak man sa indo, nagingisi ngunyan, huli ta kamo magmumundo asin magtatangis. Herak man sa indo, kung kamo pag umawon nin gabos na tawo, huli tasiri kayan ang ginibo kan sa indang mga magurang sa mga nagsasagin-sagin na propeta. Mga tugang, marahay na bareta kan kaguranan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aga po sa indo, mga tugang. Marahay na agaman po, Father. Ang ebanghelyo po niya tungo niya na Domingo, ika-anom na Domingo, kan ordinaryong panahon, nagsaysay kan mga kapaladan sosog ki San Lucas. Sa atubang kan mga disipulos, si Jesus nagpahayag kan mga bendisyon para sa mga dukha, mga nagugutom, mga nagmumundo asin mga tinutugis. Alagad, nagsamit man siya kan mga daing kapaladan, mga kadimalasan, nin mga mayaman, mga basog, mga nag-uugma, asin mga inuumaw kan mga tao. Ini mga tataramon ni Jesus, nagahamon sa to, nasaboto niya to ang kahulugan, nin sa tong pamuhay-buhay bilang sarong simbahan, bilang sarong pakisumaro na nagbabaklay sa paglaom. Mga tugang ang simbahan, bakong edifisyo o gusali, bakong istruktura o institusyon. Ang simbahan, iyo ang hawak ni Kristo, sarong buhay na pakisumaro nin mga paratubod na sararo sa pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Ang satong peregrinasyon, bakong pagbaklay na solo-solo. Inibahan asin sarbay kitang naglalakaw, nagpapasan kan mga kagabatan nin lamang saro. Mantang minamaot asin hinahanap niya to ang kahadian kan mana Diyos. Ang mga kapaladan nagigiya sa to sa peregrinasyon na ini asin nagpapaginumdom sa to kunyaon saen ang tunay na paglaom. Mga tugang inaapod kita ni Jesus na iuyon, isabay, ihanay ang sarong mga buhay sa paranaw kan mahal na Diyos. Kung saen ang dukha, ang nagsasakit, dai, pinapabayaan, kundi kinukupkop. Bako ining balintiyak, bakong dainggibong paghalat sa kamarawayan sa maabot na panahon. Kundi ini, sarong pangapunan na maghiro, magtrabaho, ngunyan mismo. Sarong kitang pakisumaro na inaapod, na isalaman, isahawak, isabuhay, ang pagkaherak, asin ang katanosan kan mahal na Diyos. Sa mga nagugutom, naihiling ta si Kristo. Sa mga nagmumundo, naihiling ta ang mga pisog ni paglaom, asin sa mga nagtinutugis, naihiling ta ang kapusogan nin sa tong pagtubod. Alagad kasabay ka ini mga tugang, nagpapatanid sa to si Jesus, kan mga panganib, mga katibaadan, nin sobrang pagtiwala sa sarili, asin sa pagkakampante. Ang yaman, ang aliw, asin umaw, bako man na maraot. Alagad ang mga ini, pwedeng makabuta sa to sa mga pangangiipo nin kapwa,
asin sa paglaom kan mga bagay na nagdadanay. Kung maligawanta ang sa tong pagsalig sa Dios, asin mabuhay na siblag sa mga maluya, yaon kita sa panganib na mawara ang kaugmahan nin pakisumaro. Kung kaya bilang simbahan, ang sa tong peregrinasyon, pinapakusog kan Eucharistia, ang pinakadakulang tanda nin pakisumaro. Sa pagbakad tinapay, nanunumpungan niya to si Kristo na nagpapakusog sa to. Tanganin kita, magin sa iya mga saksi. Inaapon kitang magtugdas nin kinaban kung saan mayong nagsusulo-solo, kung saan ang mga kapaladan di ilang hinaharubay kundi isinasabuhay. Mga tugang, sararo asin iribahan kitang maglakaw sa pagtubod, mantang nag-iigot na magin sarong simbahan, nin pakisumaro, paglaom asin pagkabuot. Makamtanugod niya to ang kaugmahan sa pagbaklay na sararo ang mga dukha asin mga inaapi na may pakasabot na sa sainda si Kristo naglalakaw nakaibata. Asin sa pagtingkalag niya to kan sa tong mga mata sa langit, di man lugod mawara sa satong pakiling ang kahadean na naghahalat sa to duman sa langit. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Mga tugang, nag-aaram kan katibaadan, hali sa pagsarig sa mga kinabano na kagayagayahan, iitaas niya to ang sa tuya mga puso sa maludok na pagpamibi sa Ama. Sa lamang pag-arang,
an sa tuyang simbag, kaguranan, hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging makakamhan na tanda kandalan pasiring sa kaugmahan, asin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanood kitang ipamugtak ang satong pagsarig sa mga espiritual na bagay na nakakapayaman kan sa tuyang buhay, bako sana sa mga kinabano na rugaring na nakakapurisaw sa satuyang kalag, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dainyato pintuon ang satuyang puso sa mga nangangaipo, kundi magsibot kita sa gibo ni Kristo sa pagpaomay asin pakikipag-ulian buot. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga biyadi, makamate kan pangataman kan kagurangnan sa pagkamuot kan sa indang mga katuod asin kanatad. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan niyatong kadugo asin katuod, magugma sa katuninongan, kaibaan kagurangnan sa langit. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit noon, hilingaman na may pagbakulog ang mga nangangaipo. Paliwanagi ang samuyang buhay, kan sa imong katokdoan, asin warasi kami, kan grasya na mabuhay, susog sa katokdoan kan aki mong si Yesu Kristo, sa mong kaguranan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po.
Magpabibigan mo mga tugang, tanan sako, asinan sa inyong atang, maako malugod, kan Diyos ang mamakagamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan, namimibi kami, ining pagdulot, maglinig asin magbago sa mo, dangan magin burabod nin kabayadan na daing kasagkoran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan. Huli ka Kristo sa mga kaguranan. Amen. Ang kaguranan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kaguranan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kaguranan banal na Ama, Diyos na makagamahan, na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini. Bako sanang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na nga ni kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteri Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, nag-oomaw kami sa imo, nagkukurahaw sa mga yagayang selebrasyon. Kaguranan, ikanangkanan banal, burabod, ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pamalalakan ang buwan kan sa imong spiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa makaguranan na si Heso Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaak kini, asin tinao sa iyang mga disipulos nang sabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kay ni. Taini, iyon sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siniman pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos nang sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa paglumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagkagandaan asin pagkabuhay diwat, nadudulod sa mga oranan kan tinapay ng buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin magalingkod sa imo. Asin nakikmahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaruroon kan Espiritu Santo. Giramdama kaguranan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tangani madubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Rex Andrew, asin kan kabos na klero. Siniman giramdama sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay diwat, asin ang kabos na magadan. Dangan akawasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami kabos, namimibi kami. Tangani kay ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos. Kay ba San Jose na sa esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, na kay dupa na kapagyagayan sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos ang makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kung nakakadita sa tugon, asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan, warasan sa mga aldaw niyamo ang kataninongan, tanganing kami nitabangan kan sa imong pagkaherak,
Magindana talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samang paraligtas na si Heso Kristo. Yesu Kristo Koronan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, kataninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong kataninongan, itinatao ko sa indo. Haray paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkabarinyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabuboy sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katolikong nanda ay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinoran kamo ni katolinongan. Peace be with you. Matugang, uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibig kita. Kaguranan, kami nagkakan, kan mga laitno nakakanon, namimibi, nadanay kaming magmawot kaini mansana, na huli kayan, kami tunay na nabubuhay. Huli kay Kristo, sa mga kaguranan. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Langit no na Ama, ang pagtubod na winaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo, sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa muyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadian mong madatong. Han sa imong grasya, magbago sa mo, na di kami mapagal sa pagpatalubo, kan mga pisog, kan marhay na bareta. Ining mga pisog, magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na lilalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin na bagong daga, napakatapos na ugon ang karaatan, ang sa imong kamarawayan, magliliwanag sa kod paman. Ang biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan ni langit. Ang sining na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan, asin kataninongan, kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamarawayan, asin kaumawan, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkakapirang anunsyo. Enot, naghahagad po ang parokya sa kiisayman na igwanin saray na alang na mga oliva na ginamit kang nakaaging taon sa aldaw kan palaspas. Ini sa tong gagamiton sa Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday sa Marso 5. Pakidaran na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Ikadua, in relasyon sa selebrasyon kan Easter sa maabot na April 20, ang parokya nagiimbitar sa mga magurang na buot iayon an sa indang mga aki sa Search for Easter Angel ngunya na taon. Pwedeng makihumapot sa opisina kan parokya o maghagad nin forma sa pagrehistro kan sa indang aki tangani na maiayon sa nasabing aktibidad. Buot man po niya mong pasalamatan ang mga pinasunod na donors, Mrs. Maria Virginia Balang, Cherry Tam, Marilyn Co, Eligio Agor Buendia, asin one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Ang sa tuyang Kura Paroko, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kaguranan, mapa sa ido. Asin sa saimong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin naki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.